وكم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي. وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀан хастам бу, салават-салам хуьлда элчанна а, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. Тахана цхьа хаза гӀуллакх дан сихо е. Тахана деккъа дуьйцуш Ӏийр дац вай, я кханенга дӀа а тоьттур дац вай. ХӀан-хӀа, тахана сихо е. Хьуна дукха безарш муьлш бу? Хьан нана ю, да ву, хӀусамнана ю, хьан цӀийнда ву, я хьан бераш ду, хьан вежарий, доттагӀий, я хьуна гергарнаш бу. Элчано, Ӏалайхиссалам, боху, хьажалахь оцу хьадисе, шена чохь дикачу хӀумане тӀехьоьхуш долу: совгӀаташ де, вовшийн дезар ду шу. Безам ца хуьлу, я безам бахийтар бахьанашха ду совгӀат дар. Шайн юкъахь безам хила лаахь, совгӀаташ де. Цул тӀаьхьа хӀун аьлла цо? Вовшийн дезар ду шу. Элчано кхечу хьадисехь аьлла: ялсамани чу гӀур дац шу, аша ийман диллалц. Аша ийман дуьллур дац, шу вовшийн деззалц. Цундела ийманан бехкам бу АллахӀан дуьхьа хьуна бусулба нах безар. Хьуна уггар гергарниг мила ву? Хьан нана ю. ХӀун аьлла хета хьуна, тахана хьуна уллера гергара болчу нехан цӀераш дӀа а яздина, царах хӀоранна а ахь совгӀат эцча? Уьш 10 валахь, 15 валахь, 20 валахь, новкъа дерг хӀун ду? СовгӀат цуьнан мах лекхиларца хуьлуш ма дац. Цхьаболчу нахана моьтту, и совгӀат механа деза делахь, и тоьлла совгӀат ду, амма нагахь и механа дорах делахь, и тоьлла совгӀат дац. Хьан аьлла иза? И нийса кхетам бац. СовгӀат механа деза ду я дорах ду хьоьжуш верг, иза шена пайдехь дерг лоьхуш стаг ву. Амма вай буьйцуш берш хьуна а, царна а юкъахь гергарло долу нах, я вежаралла, я безам болу нах бу. Уьш иштта бац. Цара совгӀатийн меха ойла ца йо. Цара ахь шайна совгӀат даларна ойла йо. Тахана ойла е. Хьайн нанна хӀун совгӀат дийр ду ахь? Цунна чӀогӀа хазахета мега ахь хаза хьажа йогӀу Ӏатар эцча. Я цхьаболчу наношна тӀеюхург дукха еза. Цхьаболчу наношна хаза хьажа йогӀу хӀума дукха еза. Цхьаболчу наношна кухни чохь хаза пхьегӀаш дукха еза. Ахь бахахь, сан нанна дукха ца еза и хӀуманаш. Цхьаболу наной, вайна зеделларг ду иза, оцу дерриге а хӀуманал гӀолехь долчух йоккхаеш хуьлу. Цунна хазахета тарло хьо гӀу яьккхина аьлла долу тешалла дохьуш веача. ХӀай сан нана, хӀокху гӀуне хьажа, и хӀун гӀу ю? Цхьана юьртара 1000 стагана хи латтадо-кх хӀокху гӀуно. ХӀора цу чуьра хи моссаза молу. И гӀу яьккхинчун терзан тӀехь сагӀа ду иза. Оцу меттехь хьан ненан дог хазахетарх дуьзна хила мега: да виса сан кӀант, ахча далара соьгахь, сайн цӀарах иштта гӀу яккха. Оцу меттехь хьайн нанна хазахетар дийр ду ахь. Ахь ала цуьнга: хӀай сан нана, и гӀу хьенан ю хаьий хьуна? Хьенан ю? ДӀаеша хӀара цӀе. Оцу тешалла бухахь шен цӀе гур ю цунна. АллахӀ, сурт хӀоттаде, ойла е, хӀун хетар ду хьан нанна? АллахӀан гергахь цунна ял хилийта шен цӀарах ахь гӀу яьккхиний хиъча, и совгӀат вукхарел дуккха а гӀолехь хир ду. ТӀаккха оцу меттехь цо доӀа дан мега хьуна, и бахьана долуш АллахӀа ирсе вийр ву хьо. Изза хӀума ду хьуна хьан зудчуьнца а. Ахь ала мега: сан ницкъ кхочур бац кхин цхьа гӀу яккха. Амма хьо ницкъ кхочуш ву цунна тӀера даьхни хьовзо, Къуръанан зорба тохийта а, бобер дузо а. Дикачу Ӏамалшах муьлхха Ӏамал йина, царах хьайн нанна совгӀат де, я хьайн зудчунна совгӀат де. Иштта кхидолу совгӀаташ, церан боккха синмах бу хьуна, къаьсттина хьайн хӀусамнанна ахь иза луш далахь. Хьо, сан лераме йиша, цӀийнда вуй хьан, хьуна дукха везаш, цунна хьо а езаш, шаьш шина юккъахь херам ца хаало хьуна, я шу шина юкъаметтиг дика ю? Ткъа хӀун аьлла хета хьуна, хӀинццехь базар а яхана, ахь цунна совгӀат эцча? 10 туьма я 20 туьма бен цунах ца дехахь а, совгӀат ма ду иза. Цунна кехат а яздай, и чу а дилли, стол тӀе охьадилла иза. Чоьхьа воллушехь, цо доьшур ду: хӀара совгӀат суна дукха везаш волчу сан цӀийндена ду, хьан хӀусамненера. Я хӀусамдас шен зудчунна цхьа роза бен ца лахь а, цхьаболу зударий 10 туьма я кхин кӀеззиг доьхуш долу цхьа роза делча, я цхьа а мах боцуш бешара даккха а даьккхина, кехат тӀе хаза дешнаш а яздина, ахь хьайн зудчунна делча, цунна даг чохь мел хилла болу сингаттам а, гӀайгӀа а оцу совгӀатца дӀаболу. АллахӀан гергахь ма йоккха ял хир ю хьуна. Бераш, нагахь санна шуьгахь ахча дацахь, шайн нанна а, дена а совгӀат эца. Кхачаме хир ду хьуна, ахь хьайн дена хаза сурт диллина и делча, хьайн нанна хаза дешнашца кехат яздича, я 10 туьма бен ца дехахь, совгӀат эцча. Хаза кехат яздай, суна даиман дукха везаш волчу сан дена алий, куьзгана тӀе охьа а дилли, цу тӀе совгӀат хӀоттаде. Хьуна хаалахь, 1000 сов туьманел мехала хир ду хьуна хьан дена и совгӀат, хӀунда аьлча вежаршна а, доьзална а, хьайна дукха безачарна юккъара и дагавеана хьуна. СовгӀаташ де, вовшийн дезар ду шу, сихо е хӀинцца дуьйна, ойла е. Цхьаболу нах бу, царех лаьцна дийцина соьга, шайн ден вежаршна а, ден йижаршна а, ненан вежаршна а, ненан йижаршна а, ден дена а, ден нанна а, массо а гергарчарна совгӀаташ оьцу цара. Делахь и гергара нах марзбелла, и хьенех хӀоразза цаьрга моссаза воьду, цо совгӀаташ луш, хӀунда аьлча оцу хӀумано даг чохь уьйр, безам, марзо хуьлуьйту. Ас АллахӀе доьху вай барт бар, сихо е дика Ӏамалш ян.